Pang nyak kéto nak ngiringang Ida. Sing cara beli negak kéto nyelempo. Pang ngiringang nak kéto titah Ida dunia. Jil, bangun cai. Kan kéto. Beli sing taén bangun, sing taén ngiringang Ida. Nak males bangun. Adi males? Kenen jamné bangun. Men jam kuda biasané bangun? Jam 12. Jam 12? Oh, tau nyak bangun. Cek luung, apa kada petang bangun jam 12, sing ngudiang cuma kebek terus siap di bungut gelahé. Ih, ten wénten tiang di bungut atu, eh. Yé! Kadang-kadang nemuin orang-orang bungut. Tuni boréné alus bungutné. Oh, ten wénten ring penyaplokan atu. Ya. Alus apa dengan ini? Men, titiang nak ngiring Ratu. Yé nak ngiring ci tongosné. Yé nak ngiring ci tongosné, Di. Yén di Klungkung nak ngiring tut ke segara. Eh, lemah, ilmuné melasti ada tu. Ditakonin ada liu nak uling timun, asal gua di timun, ngiring, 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 dia pasti ke segara. Ke segara? Oh. Nak melis tu adané. Oh, melis, cuman ngiring yo engké. Kan titah atu wau. Jil, bangun cai, iring gelah masolah. Bener. Kénkén gelah kéto cai. Ais. Beli ningeh sing titah Ida dunia. Oh, benar, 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 benar. Jil, Jil, bangun cai. Benar. Iring gelah masolah. Kénkén gelah kéto cai. Aduh, cai, ci orang cai-cai né, raja né, raja né. Kan ada. Tadi. Titah atu wau. Jil, iring gelah masolah, kénkén gelah kéto cai. Cai, cai, sing cai, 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 yo, tuh. Eh, tumben jani jangan pola. Eh, udah, tidak ditarik, saya tahu. Eh, dah banyak. Hei, hei, hei. Eh, salah TV. Di TV. Ibu yang ada di TV, eh. Eh, ada, ini, ada di TV. Aduh, sing jauh sedih. Aduh, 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 aduh. Eh, Bli. Eh, kan sudah. Awak gede penasaran nih. Wah, baru cemik. Dek, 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 dek. Tuh, nih, gede, dek, bapak tuh. Aduh, aku sama pempes nih, kan. Eh, Bli, ben mani jam jumah, dia. Laporan ke PPL lah. PPL apa? Persatuan Penasaran Latah. Yang jani, jani ke PPL. Yang anggotané, yang anggotané. Pak D Apel. Nyén kemadan kéto. Udah nganggo bayu, kembali. Ben? Cang. Ben? Rejak gua. Nyatanya. Nyata ngomongnya. Oyong, oyong, oyong. Ada sing ngudiang to, si santai kan si. Iya, nyelak. Eh, berarti si nyelak tadi si kuang ngebayuh atau sing ngelukat si. Nak gelem, né mau kéwala aja ngejani, asal gua nak gelem, dek, dek, di. Latah tuh nak gelem. Eh, betawang latah tuh jumah aja. Suba cang jumah nutup yo main, dek. Eh, mana kancing puri, kancing puri ya. Cang harus ke psikiater, cang. Ke psikiater. Ada. Ayo, ayo, malu nih, malu nih, tuan nung ngilu lah, oke. Kayak memani sih, suut-suut gitu. Eh, nah, nah, tarik napas, tarik napas. Tahan. Buang. Wah, buang. Ah, jangan buangnya tuh. Ini orang yang buangnya aja. Ayo, Bu, silakan. Ija ya mau cerita sampai jam. Yo, yo, tenang, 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 ya, tenang, tenang. Yo, yo, yo. Wayan, Yen. Wayan paling cerik. Yang bongol. Oi, sebau maju yo. Eh, eh, bos, eh, bos. Bos nyen. Bos nyen, orang. Ayo, nah, stres aja suud penyerita. Ah, buung ngigel beli, buung, buung. Ya. Celaka. Mana ada lihat terus. Sampunang kan ija kénten. Apa, apa, gelekang, gelekang. Beli cang gégeané. Yén cang sing, yén nak lén, yén cang sing cang gégean. Oh, nak lén sing gégean. Ah, coba, coba. Mana cang? Celok. Bikin berapanya? Di tiang, ya, tiang. Mangga saja. Draka kalih suud paman magonjakan. Sugra titiang mojah daging kawacana. Untuk paman, paman bunda kelawaning mijil. Suud, suud untuk magegonjakan, apa buin gégean cara dunia tu. Pang sing rered wibawan idané melang, melang tata wedana né melang. Suka lila né kalintang wana patemon nira mijil. Paman, sayuwakti ledang, ledang pakayunan gelah ané jani, ida baos idané. Apa buin ida dini nyakrawerti di jagat wana patemon. Madeg nada. Dadi nada panjak, panjaké makejang bakti. Duh, engkén beli. Ri sesukan ida nyakrawerti dini di jagat wana patemon. Ya. Jog panjaké makejang bakti. Sing ada wani. Sing ada ané purun sing. Asing duduh katinodén, tan ana wani maring ingsun. Apa ja kaditah? Yén ngorang kangin, kangin makejang. Ngorang kauh, kauh makejang. Sing ada anak ané bani. Ajil. Ai suba nawang gelah pinaka nata ratu di jagat wana patemon. Nggih. Liang sing kodag beliang nyatuang gelah buka jani. Doning makejang para panjak gelah pada subakti kapining gelah. Nggih. Waktu cara jani gelah, gelah makejang di wewidangan gelah. Apa sing ada? Dini di wana patemon apa sing ada? Gumi gemuh. Hei. Landuh sekadané cing alih dini bakal kidang makatang sih. Napi sané karereh polih? Asal suba ada gumi kan. Ada kelebutan, ada tukad misi carik yang ciri-ciri gumi gemuh. Ada yéh, misi carik, misi ada gemuh gumi nak sumber air, sumber kehidupan itu tuh. Iya, yang sing ada yéh kéngkénan itu. Tuh, suba, lo kéné. Sama napi? Jani, manfaatin yéh jani. Tuh muda gelah jani banci ngisi gumi dini. Ada buka kelebut nak di tepian bang gelah yéh. Jani gelah, jani gelah kuasa dini jeg luungan jani yéh ni kenyang. Apa dané kemas yéh ni. Olah, olah. Oh, olah jani. Karyané pabrik itu, karyané pabrik. Oh, jeg luungan pabrik. Men nika perusahaan céléng itu bang untungan. Perusahaan céléng ni gelah di Tebo itu. Oh, Tebo. Ada apa tuh kotorannya ke ini apa namanya? Ke tukad. Tukad, bang. Men nika masakan ke désa sih protes. Dia nak kéngkén nak protes, nak sing dia cang pelensi. Tengah ngoreng di tebénan di Betara nak pelihan pidan. Ada sekénten. Yang dini ngejang kelebutané. Nah, situ. Engkén. Coba di tebén jang kelebutané. Alian-alian kéweh jani. Oh, sudah. Kita kan berpikir. Engkén. Ai nepukin tuna-tuna jani bajang-bajang jani taén duun émék, duun kepancorané, duun kekelebutané. Men? Sing kanggo ya bulan jumah. Oh, sing kanggo jani ya jumah jaman. Beli air mineral di minimarket. Kadang be yo meni ditu. Jani agénan gaé perusahaan gedénan ngaé air minum. Oh. Kemas to jani bisnis. Aduh, dados owner nih. Owner. Owner. Beli manajer. Oh, beli manajer. Iya, kan? Cleaning service. Security nah, kanggoang cang security. Nah. Tuh jadi manfaat kéngkén salah. Bagi rata niki bacané nih. Gampang ya, banyak kan sing nutut kendang gelah aja gampang sih. Kalau kéné. Sebut apa? Ini nak gelah boleh jadi pang takil malu. Oh, itu doang ngelingsir? Ah, ajin gelah nak tangan sajan, tiang pelingsir bongol-bongolan. Kalau nu mireng kan gitu. Ah, Bang, masuk kirim mati maksudnya. Ini mati. Salah cang. Ini gelah ke kaki malu sih menang jak dua gitu cerah. Iki yang menang gitu. Nggih, nggih, Ratu, jantos dumun iriki. Durung buka tema bawasan. Nira bajine nedoni. Nén ceciring jagaté suba dua lingsir dah. Ade ci bangla tugas tu. Bunda Wijil Yaji Pendak. Bagian titiang sareng beli titiangé mendak Ida Dua Agung Lingsir. Banyak kéngkén gelah aja, ngebles di nakil gaya nih. Nira mengangge.